tahun 2020-21 adalah ketika ombak pandemi yang melanda samudra dunia. Kapal-kapal kecil dan besar yang berlayar disebut dengan negara. Mereka terombang-ambing diterpa badai secara tiba-tiba. Tak mengenal perahu sampan atau kapal pesiar yang megah perkasa. Nahkoda dan ABK siap siaga agar semuanya selamat dan sentosa. Semua demi untuk keselamatan bersama. Jaga jarak dan duduk di tempat adalah aba-aba yang pertama. Karena ombak dan badai di luar sana sangatlah berbahaya. Para ilmuwan berpacu dengan mayat-mayat yang terus bergelimpangan di mana-mana untuk menemukan sabuk pengaman yang disebut vaksin yang mereka beri nama. Di kala liku-liku penelusuran menjumpai titik muara, dapat memberikan angin harapan, walaupun hanya untuk sementara. Tetapi, ya tetapi, secercah tuba akhirnya terbang ke mana-mana, sambil mencak-mencak padahal hanya pura-pura belaka. Mereka tiupkan ke rakyat jelata yang tak tahu apa-apa. Agama yang suci terkadang ikut dibawa gaya, supaya orang banyak berbuat apa yang mereka suka. Mereka bicara laksana bagawan yang turun dari angkasa raya. Suara bergema ke lorong kota dan pelosok desa, bahwa ini adalah akal-akalan penguasa untuk membunuh kita semuanya. Ini hanyalah bisnis untuk mengumpulkan harta benda. Api dendam dan kebencian ditiupkan ke singgasana. Harapan supaya di keraton terjadi huru-hara. Lidah bicara tanpa kendala. Sumpah serapah ada hal yang biasa untuk menebarkan hoak dan fitnah angkara murka, seolah-olah hukum dosa telah sirna dan tak berharga. Tetapi, kemudi akan selalu ada di tangan nahkoda yang bijaksana, menuju pulau yang telah diimpian bersama dari dahulu kala. Walaupun Omikron juga telah menghadang di depan sana, doa, bumi pertiwi akan tetap jaya untuk selamanya. Tayangan berikut ini hanyalah canda dan gurauan belaka. Tidaklah ditujukan kepada siapa-siapa. Hanya pengobat duka yang masih tersisa. Ingat, ingat, gagal paham adalah hal yang sia-sia. Selamat menyaksikan. Bukankah kita semua ingin segera bisa terbebas dari masa pandemi yang sekian lama menjadi faktor utama penghambat laju perekonomian? Yo, bak apo lai caro lai? Vaksin ka vaksin. Dak ka bavaksin, dak dapek PKH. Cak pai ka kode tu, Wak. Kode tu pai main-main murid, ado lah bavaksin tu. Aduh. Aduh, deh. Kok sakik bana, Pak? Aduh. Sakik dah, Pak? Pakai tongkat dah, Pak? Sakik kali. Deh. Ha. Deh. Ha. Ha, kiri kanan. Deh. Cuma nggak apa-apa tuh, Pak. Cuma 3 bulan ya, Pak. Elok, Pak. Ya, memang sakik 3 bulan cuma, Pak. Ya, Pak. Oh. Udah berapa orang baru, Bu? Baru satu orang kok, Pak. Wah, kalau seperti ini udah seminggu satu orang. Ah, memang rugi nih, Bu. Kalau dapat saya jalan ke warung dulu ya. Iya. Ah, ya. Kalau seperti ini rugi. Tunggu sini ya lo dulu, Bu. Ke warung dulu mencari pasien ya. Iya, Pak. Kalau seperti ini rugi kita nih, Bu. Iya, Pak. Oi, Malelo. Oi. Oh, dari mano ko? Ado dari Polak tadi. Wah, mancari Polak dah. Wah, alah vaksin? Eh, dak ado vaksin awak lu dah. Rancak. Bawa deh tu ya. Ha. Jan bavaksin lai. Itu program pemerintah tu dari Cino tu. Surang ari Malelo di TV. Ado yang lumpuah. Nah, ya. Ado yang gata-gata. Ya, ya. Lah banyak berita awak danga ko, ah. Urang yang siap bavaksin tu, lah banyak yang maningga. Caliak HP dek Malelo. Lai ado Facebook Malelo. HP-HP nan bakamera kini tu, ha. Di Bukittinggi, di Solok, yang siap-siap bavaksin tu, ha. Banyak maningga, banyak urang nan dak babapak kini, dek siap bavaksin tu. Ah, kini Malelo, anak Malelo banyak. Amuah lo Malelo ka vaksin tu. Eh, nyo kalau dak bavaksin, wak dak dapek bantuan, wak dah baitu je, Yang. Itu akal-akalan Cino tu ni, Malelo. Awak iyo dek awak dibantuan mo yo, nak pulo datang ka vaksin dalam jalan. Eh, awak iyo dak vaksin awak dah. Eh, ko ambo nan soto vaksin ciek ah. Dak bakukuak ayam ambo dek do. Ah. Tu ha. Lah duo kali bavaksin. Dak bakukuak ayam dek do. Bakukuak ayam do. Tu apo ndak ado? Nyo kalau dak soto vaksin, wak dak dapek bantuan wak dah. Nan PKH apo namo urang ciek kan kini, eh? Ha, dak dapek dek je tadi. Yo, awak kan ditakuin-takuin dek itunyo kan. Yo. Anu, nah, soalnyo tiang di awak, eh. Yo, penting tagak Malelo di pendirian Malelo. Jan amuah vaksin lai. Ah, sapandapek kami jo Pak Ujang tu, ah. Sona ambo ko sudah vaksin, banyak palupo ambo sona kini. Ha. Banyak palupo. Eh, banyak iyolah, lah hal yang ndak bisa awak, anak awak limo mah. Kalau dak bavaksin, wak dak dapek bantuan dah je, kan bitu. Eh, jan jarok bantuan. Pacuma bantuan kalau ayam dak kukuak lai yo. Iyolah. Malelo mudo lu. Tapi ayam dak bakukuak lai. Dah mudo Malelo. Yo, aku dek kini ngan Pojang. Ado di Kelapong tu siap vaksin. Apo insannyo? Assalamualaikum, Bapak-bapak. Waalaikumsalam. Jadi awak larang. Awak danga di TV. Banyak urang maningga. Batua. Banyak yang kajang-kajang. Batua. Gata-gata. Ayam dak bakukuak. Dak bakukuak ayam dek siap bavaksin tu doh. Awak dek sabagai kawan, tu Lelo ko. Jadi, awak ingin. Oh. Hanyo ndak bitu doh, Pak Ujang. Baiak Mak Lelo, Pak Ujang. Kini awak kan mambuka praktek baru di rumah. Kalau model ko caro e, patuik malah nagara ko ndak ka salasai-salasai. Uwak, tanah. Mak Lelo alun vaksin. Ambo siap bagagasan jo mereka, ko. Tapi ndak saatnyo kini doh. Wak di lapau sagan wak babebo. Ado, ambo buka praktek baru. Datanglah Mak Lelo ka situ beko. Yo, Pak Ujang kok dapek jan malang-alang basuntik vaksin ko. Baiak kawan-kawan kan rami kito di siko. Adolah cukuik-cukuik kawan-kawan. Jan malang-alang. Kini memang dianjurkan vaksin tu. Memang kalau bidak manjongkek tu, kodok lah kocok teh tolu. Ha, kodok kocok teh tolu tu lomak. Kodok baminum kopi mano ndak ka mati. Kecek Pak Ujang, ubi dak manjongkek kecek. Botu tu, botu. Cuma Mak Lelo korojo borek siang nak. Iyo. Malam, ubi dak manjongkek. Itu korojo nan dak barosih. Minum teh tolu, baliak korojo minum tolu. Kalau dak tolu saparuah masak. Cubolah Mak Lelo. Iko badongan kecek Pak Ujang. Pak Ujang ko lah basuntik nge. Ha, kini bitulah Mak Lelo. Mak Lelo, dek korojo dek banyak, di apo, lai dak ka jauah-jauah. Ko basuntik tu, lai dak ka kantua wali, lai dak ka rumah sakik. Datanglah Mak Lelo ka rumah. Wayuh ka dabah ko. Pandai lo mambuek vaksin, eh. Si ayah bajago. Kalera beko salah suntik urang beko. Tu kok di dalam boreh, kok diisi ko teh 10 ciek, itu kalau lai ado pitih, kalau indak boreh sajo jadi. Datanglah ka rumah. Yo, sabuik ka kawan-kawan Mak Lelo nan ado di kode ko lah kiro-kiro. Itu dijamin di Pak Gledor? Dijamin, Pak Ujang, dijamin dunia akhirat tu. Kalau tu be, ndak ado. Kalau masalah jongkek-manjongkek, ubi lai manjongkek. Kalau ayam lai bakukuk. Adak rusuah. Itulah Mak Lelo. Datanglah ka rumah. Jan picayolah Mak Lelo. Kalau masalah itu di awak manjamin dunia akhirat tu, Mak Lelo. Woi, Mak Lelo, kalau awak raso ko, ha, ubek alternatif Tok Gledor ko, rancak mah. Rancak ka situ lah, Mak Lelo. Carito-carito masalah vaksin itu, bentuk Gledor mambuka praktek alternatif di rumah. Ya. Sedangkan Mak Lelo, seandainya Mak Lelo ke rumah praktek Gledor, betul, apa keluar PKH ka, PKH? Datang lah beko, ya? Ya. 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 Yo, Ramli. Up. Iya, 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 iya. Pasien dia banyak mah. Yo. Duit mua, ya.